Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы секретары хӕдивӕг Рашид Нургалиев ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Михаил Скоковимӕ делегаци бабӕрӕг кодта мемориалон комплекс Барбашовы фӕзӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты музей. Мемориалон комплексы уазджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номыл цыртдзӕвӕныл. Делегацийы уӕнгтӕн министр сарӕзта экскурси комплексы. Рашид Нургалиев фӕбӕрӕг кодта мемориалон комплекс фыццаг хатт куы федта, уӕд Карелимӕ фӕстӕмӕ ацӕугӕйӕ уым дӕр сарӕзта ахӕм мемориалон комплекс. Рашид Нургалиев Михаил Скоковӕн бузныг загъта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты хъӕбатырдзинад рох кӕнын кӕй нӕ уадзы, уый фӕдыл. Уӕлдай ахсджиаг та йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у ведомствойы кусджытӕ цы объекттӕ сарӕзтой, уыдон фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый. Делегаци ма бабӕрӕг кодта Беслӕны зӕдты сахар. Теракты амӕттӕгты цыртдзӕвӕнтыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ.